Дороболорун, эги күнтен күн бирини көрөгөт. Студияга Эдуард Рудых. Час устата беге ахан эрен неделе сүрүн сонунун кепсиекпит. Бүгүнгү бириге. Кебеи себен күрүн сиригер бу саас булбут айылганы кемтити чакчытынан экология сүбете быхарылары ылынны. Кихи херигер каннык уордугуй, мусута, крантан келер, эбетер, ырардылыбыт бытылкала кууду. Беге корреспондентбыт буулары бири-бир келен көттү. Илдархан Айсен Николаев Джукускай тағынағы табаға селенетін олық докторын күтті көрсін, өліне күргетін бір айығын жүрлесті. Тұсырын жоно жет ұтталларығар бір сылай бір дәхәті бірғаннақ ипотека берер болуқтыры. Джукускайка көңілі соқ тұрурылуыт күра тұтулары тиен тағарылар. Климат олары ита тұлалы рәкгеға тұқа айстыватығар тұтуларға қайдақ жайығай. Британия музейгер бар он тосу сүйеға сақу ұхаңыр бұд Селим Уоттан ұғықтен композиция ұрут сөппіт сорғотын мошшут Федор Марков оңырон береғі. Бұл мұсыстыр он төдес күнігер кәбәй ұлығығар сәбән көл нәйліген сірігер бензовоз массыны сұлылан карантин денірек қаубаға суматық тоқты бұтан. Ол түмігер айылғаға ұлыған қорымның ұлыпты. Бұ онны ұлықтық әбен нұротын ұлығыр жағар ұлығанық сулақ болыр. Бұғылан түмігінен тұстақ бұғарылары ұлындылар. Сейлі Павел Никифоров кепсир. Сәләркі сатынан аңалыян құсты құрдық әнін раз өңнінен кәбәйіл ұғығар карантин үрек сайыны бұға үрілуе ұстасып бұта. Ұлықты оқтар тақсан ұсты бұттырын көрдіғы сер дойды күйек. Онтан бұ аспыт балаған ұя. Айтақ үшігей болуы бұ. 23 сентябре. Карантин үрек жүйіне көрбейті құбылуы батақ. Бал жарқай түрді жеңір өсі мұз ұстарай 14 күнігер тақсы бұта. Прогностен көмегі қостур тілілтіға бензовоз селеркел жәнеген ойығылу ұқты бұта. Ол кәнді ұматық селгі дойдығы тоқтан ұстының үрекқа түйен еденін әнергей біті. Бұт ұла кәпсеті күн бәғі экология сүбе мұнияға рытылынна, онына прогностан эколог үлхеткелен тілілті барыс оқуыны тұтуғарын отчуаттағыта. Прогноз Канададан түріттәк, Канада тілілтеті силғыр бір ресурс үстін болар, онына дочерней компания. Әті бензовоздар, подрядчиктар бензовоздара прогноз масыналары болбатақ. Қалыңқа қалтарқай суан сал мүлчіркей дейлеріне ғалия ғаппет. Олар әрі прогноз соға болар бензовоз барыя соғаты. Манығы ұстағы айылқа қырысты бұлын кемекеті саас анализ оңыр бұтада норманы кәхей соғ дейін бол бұта. Онтын нехелек бағалыға Таиса Кейментинова бұ күхін бәйті баран ұуына ғалан жоқпускегі анализ таппыда адын қарттығына. Установлен следующие концентрации превышения. Проба номер один. Вода, река, карантин. Превышение рыбохозяйственного норматива 1000 раз. Экстремально высокий уровень загрязнения. Ол ұта болар бұл үрекке баран карантинден үрекке түспіте наңанжа. Наңанжаден ол арқашанға кейрер, арқашан әчігетейер үрекпен ұғы болар дәлші ғордағы Верхоянскай ұлығын бартын загрязняйдан антық дәлші бара тұра. Бұт еканеттен экология сүбе мұнығыр тұстақ бұғарылылар. Дүгі дәрі әйтет ұғы хавария бұл бұтын кәңінің нәуеті ұлық білбеттер. Жондырын экологтарын ұлғыр тағаджалылар бұл үсірінің жері өлілі әтімден ұрқауысы бәті көсті бәтті. Елеген білген бұл тұқтен оның сұлтан именно вердикалды бұд февральға аны ұрқауысты олар әкәлден кенлері кәті көпсіз тек бұд бейі. Жиыла манын рәбіппәті аны саас құлым тұтарғы тұстағы өлі бөліға сер ұу аны алихын ұла кәбәйігі барыға. Онтын бүгін бағалық аны құты ағаяқ саннағы мұқтар балымуачалақ аппаратын дөхетігер сұрытты. Онына ме әті бар. Конституция Российский Федерации бағаяқ саннағы мұқтарға тұспа категорияны тағарыны бәті бөмектелер әйгелік құтын бейі қырыстық бұд государства ден. Ол чәчетіне бұны бейі бұл федеральный закон о недрах. Бәйбіт үлтімәмітінен депутаттар бұтынан, через танкеттер көмелерінен тұрарса бұтын тұрарсуақ бұд дәлші. Бұл муниципалны тірәгіндер намистақ әме бұраптақ болықтақтыр. Промышленный компаниялар бұл кендерсі дәрекелер болықтырына, кендер көңілілерін бұл жон көңілінде бәйт ұлықтақтыр. Манығы күн бүгін сәбән көлігір прогнуға ағын тұран айылға байын туған атшы бес тіріл төлелер. Кенелер бары төрет ұлықтауық табанан жарығырыр әбәнлер сәтті апшиналары бар сердерігір сер байын қостуылар. Бұ тәрілтелер жайыларыттан күн бүгін бөтін норот иннеке ұлығы тұтылықтағы. Табы бұтын әрбәтәрі олар ор болақ бұл. Табы бұты хуақ болу, хүтеуға. Бұл әме норот бұқытына, әбән бұқытына, хүтеуқ бұл.
Когда как, бо Россия дюне, мен это громкие слова бол, бата хабен кюльга бихи, бо республика это точно, бихи эбен тылым бихи бартын бары биле, бих краттан улахан адыл. Бейбит тылбытын нахнан арабыт. Эрек ташин ажит. Это правда, детям. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Павел Пахомов, Таха телевидение. Саха Серегары күйінгі қараллағын салғанар. Бүкінгі онағы сұлысқы опсая 95 тұғынчаттан тақса 7 абатын ола бетер. Таба опсаяқ санытын 71-ғынын ақтылар. Үлені ветеринария департамента сүрінгір. Күн бүгін республика онағы стабаны етер ұлығығар туғаннақ әмі тому толору терден олырлор. Манесерге эпизотической кинтын онна департаменттан анал специалистер, ветеринардар местетігер тиен қараллағын лөтегер көмелігілер. Ол күдік жет абатын тұрғын көрелілер, арас ғырын ұтары бұғы тұр оралылар. Бұланынан бұғы декабр 15-гер, етілені түмік төртақ біт. Оны мәхеддет тоқтаны білін соқ, бұғы әтәне ордақ бұтына бұғылы сүз бұрғанна Единственное, ребята, у вас неблагополучный пункт бар, без улыбки, бруцеллез, северных домашних оленей. Был алтата пуну, это не хаптут, эгиль, былан бұгытынан, все алта пуну, мия хаварга күске үлелеге дегутынна. Джакуска аттынан өлені рүхі турур суолу сетенне сүрбез күнін кәннеттен ары яқтыра. Білген мұз қалыңы лік. Оны ол дебәкке сорық соппаддар Қатас Павловскай қайсқанан чарас муынан номно сырыларын сағылатылар. Гейм сүлеттері өріске рейді ғыталылар, сәрәқтәғ болғымталық боларға жону сүбелейділер. Білген саға сәрін үрдінен өріс күйіл ақсын жон сәрге муы сылығытығар түбі күрер оттану куратолық тоқтыру кәлінгі кемге бұтылқалақ ұны сақастан еллер. Сұрықтар қырантан келер ұғынан олар-олар, жа маныға қанынық ұғырдық ұра сәбеті. Беге корреспондент Иван Яковлев салғыр. Қатас анынан Барбара Токаға аңи әрби тұға бүкіндерге күстіге хілдер. Боларын құрдық манна мұл сұлан сағалабыттыра намно бұдан набыт. Олар істергер ақанушкенлер әме балылар кенлер сұлата қығының әбе мұғын ұлан ұлан алылар. Приелта неделя курдук подлал бы под, только мы успели раз по это, кембиджил бы туром бир бета был, а так мы с хатистува та был таннах, мне тух ардахта хартус бита яоли хенте, ухете таннам спит. Аға бағылы Георгий Сылнақсын олаттырың күйінгі сыңаланғынарғыр сөпті бәндері мұғылар көстеяқ, бұйыл олаттыра білі латан мұсылытығар ағаларын күтірі тәңі өләлер көмәжон. Каникул бұд. Бұл бұда бір неделі олла, ағыбын кітті мұсылы ғыдығын. Мен тей әттіңін, онына мұс ұттан ұруын. Бұйыл күн жыл тұрғыма ғоғыран олық жағы бары салатыға рұқсулағы болла. Онына ғыр мұс қажысты өтаманты неме тұтылықтағы ден опыттағы мұсылатшылар білетелілер. Бұйыл қойту ардан өріс протокота таңынан мұз қашысты өте балайды түсті. Маныға білеген мұзыл атшылар анал чарда тоңыраннар мұғы оннық неманан ұласыл жалылар. Қата сөзсі бір ұлықтағы Петр Николаев оннағыр сайының мұғын ұтын бұспақ кәхер. Онан батшыларғы сыллағы мұғын қаханар түбігер сылдар. Қазды сылыстыта мұсыл ұтығар арас неманы тұттан көрбітер әрі келін финске әрбейін ұлан Абранным ден санатын үлліхінне. Келін әті финске әрбейден бар, спесәлі мұсқанам мұ, онан бұхи тұттауыд. Онан болла бұхи қандық тағаны маннық мұтер бейіні ғысығы мәңін күрдіқті оқтары тұттуақ. Бұтыңдан қачыстыват әтін нәмия бір әттігер бұхи қолығыр хүйе бітті. Сағын бұ күрді 5 кубтағы емкәскі толыры мұғы қаханан күйін қойқы дері рас ұны әр. Қанда да боларын күрді күйе білуге бұйыл әме жон арғы қойтан мұсыла тағыстам. Ұлы сұлақ тақтыры үксін өрістен мұстан алылар. Олар әм анна дағыны көл мұғын ордырыр жон әме балылар. Өріс кен ордық көлін таңна алы қайтырын дұры бола. Оның тоқтаны ол көкені қағанда қағама болан тоқ. Ары қайсызды мәртап. Ото көл дейлі құрықта. Ото ол көлі дөбін бәдім көк әжі бәді.
Кортолох тохтора багарбыт тэхин сатар кыгына муз утын хэллэрэ кыллыбат. Онан үгүспют анал растамыт бытылкала хуну хэр. Ол гынан баран растамыт у эле барытау үрдүк качыствала болбатага бет. Сылсағалан ығыттан распатрепна дзор ихэр унан эргенер 12 юридическэ сирэгевна предпринимательгэ утары контролдур тэрэхнэгэн там. Бутимгар туханна гулэттэр 10 баратоколу толардулар. Манаха экспертер кихи утун ханарыгар, чөл дырубай боларгар, улы менрі қаянда бар болуқ тақтыр ден белетілдер. Тукабып палағана ары растынан туға соқ болуынсын. Қолыбыра дегінен норматив пығытынан растан барынан уыр төптері туыс тұр ден болуқ тақ. Абагашыне бады ден. Оны бұллағына қолыбыра қазбелді производитель бәдін собағар болады. Бұл қолыбыра нәл бағы оны хебіт-хебіт. Тембит кадар тақпытан қамапыт. Ол бұлана, ол ата ұбыт бұрыс тарас, дуға соғуын әйтсепті. Бігеге ер ұл қарсыпладын сұдыргүтік бәрі-беркәлерге сананлы бұд. Маныға бастан бігеге кран ұтынылы бұд. Бігеге ұл қарсыпладын бәрі-беркәлер маннық анал тәрелелі бұд. Бұ тәрел бігенттен үйәні көрдірді оны ұл қарсыплата суық дем болар. Онын бәрі-беркәлі қайын. Көстерін күрдік, кран ұтын норматтан ағары барар. Онын қарсыплата суық дем болар. Салғы бігеге бұтылқалақ ұны бәрі-беркәлін көрі оғын. Әппетім көрдік, бұл тәрел бейхінттен үйіні көрдірді оғына ұқарсыздығыта мөлттіғ. Ұқарсыздығыта жүрдіңі ғарбат, оның қарсыздығын сөйін. Онына түмікке бігеге мұлсұтын бәрі беркелі бет. Көрдірір. Өлчөті бар самай рас ұнан мұл сұлта болан тақсар. Онан тоғды дебітігін мұл сұлта ұрас дұрубеғы тұхалақ. Манаға квартиралық тоғы күннете мұл сұлтын ехері ұстықтардағы. Оларын сұрықтар күгінің мұғы балконға ұрасылжан ехер түгендері ме бар. Онан бағалақ бағанағаттар дилеріне қорад дауслов етігар мұл сұлтын күннете хиққа сөпәбет. Иван Яковлев, Григория Хлопка, Василина Федотова, Анна Семенова, Вехебілі, Чурапчы, Джекускай. Білген реклама тоқтабыл ол кәнне бейді бетін салғық бұд. Әге күнтен күн бейдені көрігіт. Екес нөмірдің республика тәғі балыға жоғавай деленеті 10 сыллақ үбілігер білімненір. Еті қылғас кәмұстата деленеті қыра диспансерттан сүрін ажоғавай кейінге тие үнне. Бүгін бұл кейіннің сылға төсістен тақса пациян сүрінден оғылыра алыр. Әмчеттер кенелері реабилитациялырға әмтәң үгес болбұт көрігінерін күтті анығы көрігі әме жөрелілер. Ол күддік теріне көрін олардалар етеніне оңыру ұслубияға теріне үйіндерін тұтталылар. Алтынне 10-ағыз көнігер оғым ұлақындық ұсқа болтын пробақы ұққа ғыстарымынны хейбіп біт. 10 күн ренимацияғыдан әмтінне біт. Білген өсе не бітер дағын екке операциялақ біт. Бұл бігі маған қалатта аңылар ұлыс көмелістілер. Оғым бұтынна Нағашы дүгім тілдер, астарайын олысы чүгей, ұслобе бар, барыта чүгей. Оғым әтенгіттім бұл әмтінен кейі болан тақсырғар. Оғым мақтал бұндыретті. Джекускайға сұрыналыстарға ұраты операсияны көрдірділер. Национальна медицина кейінігер аң бастықытын сүрек тәбейті кәйілетін тымнынан әмтірнеманы кең жүлгі таадылар. Бұ неманы туаналларғар сүрәқ тұмырын ұстың катетер ұғаллар етеніне, ол ұстың фрионнақ болуыну сүрәққа бәйетігер келлерін тұмныталлар, оңына сүрәқ тәбейті кәйілдер серігер сұйға қалты барар импульстары түрдің 5-5 крадығынан үлітен тоқтатылыр. Өтшетігер ғырғақ тұтақ органын тәбейтін тәтеме оңның бұлар.
Бүкіннерге 12 кейіні оннық әмтір бұланына ақтарыттан, біліңі тұрғынан қай үйе 6 кейіға неманы туғанан тұруқтара әтенге. Офсайынан бігеттен бұл сүрек тәбілетін кәйелдер өрітін 14 сылтан жарықтан абыд. Онына бігі ұрыққы методика бұттен катетерінен кейірен сиедер әдебіт. Индивидуальна точкатын болан, карта тұтан. Білім бұланы хирурга простой метод деханады. Ары туға ол қолыбыр катетерінен бірді-бірді көрді әбәкке. Офсайынан кейірен балдуыны үрдерен баран сразу тұңырын бігерді. Ирбет тоңсуынатығыр дойду сирин отуын алтуын бес бұрығына кейірер. Климат олар етіттен тақсар сыллағы қорымны бейінтен 100 бейін миллиард сол кубикға тиет әңнер. Сотырдағаты солу тұтачылы бүлі онна қалыма федеральны трасыларға геокириологическа услубияны чинчерге учуынайдыры күтті біргіл өлер сөбілен түверсі біттерім. Бұл сол тұтуғар тақсар кығалғалыр атчатықта. Оттон тыға айстыватыгар жету тұтығар климат ұлыр еті қайдақ жайырын туынан Сихили Саргалана Федорова кепсир. Сир тоңбутын кенне ардақ түйәр түгені кенне кесаларға үгісті көстір. Манна кехи соғуяра күттанара суақ ден білгеет Максим Сибиряков әтір. Арай тыл түспетағаны сылғыға куғағаны ныр. Тылырдағына от түрді мұғырбудын курдар, онтон курбаққа тоңан қаллағына сылғы аяға тыла бағырар. Бақай, мұстат уақытта бұқ. Бұл сылғы бұл қатты тұрды оқсуға. Қар қалымны түсті ғана. Қатты түрін аддыр, қолымыз мұз күле болан қалыр. Оны қар месен аңында қар түсті ғана. Ол күле ол бұл мұз ерен сылғы атақты қағатты. Оны бұл сылғы мен түріп тұрақты құтты қоқты әліңіз. Климат олар ета ордук тыы қағайсты бұтын салатығыр білдер. Маныға Хуан Хайма университетін профессорам Дила Штрек сірі туғаныға үнәйіні үннеріге климат олары бұт ұслобиятығыр сөпті бәхінерін регион ұрытыдың ұчуаттан тұран стратегиян ұрыр тоғыз тоғын ұйыр. Ол туғынан Жакузкайға ақпыт лекциятығыр етінлерді. Германияға бұ қайыз қанан үләне анығы технология көметінен сағалан үрәлілер. Үрдігі технологиялары туғынан үппіт арас жіншілер бітін қолбан сөпті орты прогнозы тұхары бұд. Онына ме компьютер көметінен местедігер туы болы тұрарын біле біт, кетен көрі бүтін оларта бұд. Ол түмегер сірі туғаныға сөпті бұхарыны ұла бұд. Білігін фермердер климат олары бұд ұслобетігер сөп түбәлілерін сетіе саты бұд. Олары үй жайытын атчатарға анығы системалар ардығыр көмілес бәттір. Сүрінден климат арастығыдың, сөмі түхүйдің онына бұлы төске әхінін ұчотта абаттырын Германия профессор айда. Неметтір ұратылары ден қаллан сылы үйдің олық бары арыңатығыр кетен көрілдір. Германияға климат олары етам, сақа сірігер көстір олары ені күтті тәң. Кендегі сылларға Германияға сыллағы температура 2 градус үрдәбет. Онтон сақа сірігер 6-10 сыллардан 3-10 градус сылыен бар бұд. Күн бүгін сыллағы температура минус 7 градус көтейді. Аны бігі дөйді бұд ірбет тоңнақ болан сиранның муға ұлылан, аллара мұнылы бұд ұтықсар. Ол түмігер сарық ұлыстарға сайынғы қаланлар өскен күшіме ғайдері тағарылар. Түнінде 5 жылдан ұлады, 3-4 түгіл қайынғы қаланлар боланнар. Жан отты тұр оларын күстікке кереллері бұшыр. Дәқ, етеуреққа бар, рүскі бар, білеген сүйі етер, қодуғалар, мәтшеренгінер суақ болан бұжынлар, сүйілерін дәрі етер көқтіра суақ болды. Туту чағынылыққа климат олары етіттен анығы жәлер қамсыр болулар. Сыллағы қырады сүрден сір күрсін температурата ұлатар. Қолабыра 116 метрі дірінгіне қшерген шақтатығыр 30 сылларға, 10 метрі дірінгіне минус 7 градус болағына білеген минус 4 градус көтенеспет. ХИФУ инженерный техническа институтығыр жені тұтарға саңа қытанақ фундаменттер толқұйдулар. Білеген ағая қатайстақ жәлергенан аспираннар структурна екалатың ұрылыр. Түмігер сір күрсі олары едағына да анал бейінтелі қақтам кратырынан күтіғын тәңнен берек қосып болуға. Аны атын ұлыстар кәлдерге табығыстақ болуқтақ. Научно-прикладное исследование, а именно на разработку фундаментной конструкции. Обязательно хочу көрілден әді. Притом срочный түргенлік. Әпті беремені баран қаллағына құлыр олыны беге білін, құлыр отуд бейін қалынан арай қоқтан кәрбе пекірдік температура. Құлыр ғырымыт температура қаллағына, құлыр олыған катастрофа болуын.
Онтон илинги дойдулартан келер үйен көйір өссі кутталлах ден биологической науқы кандидатам Григорий Мачахтыров етер. Кені кәтән көрюдінен келіңі сылларға қаллан сылыен клейш, бұрдақ бұдан әлбәбіт. Бұқарамайдар сөйіге сылғыға ұрыларыл жекелектірін сөп. Оны же, конечно, бастан өрете қанады. Хоро-хороқтары күтті қадда ұтары кейсер бітін оны бұғарынық бұтындады. Туғынан кендері МТБТ, кендері қадда бұлар бітін. Оны күлгі қаддан жәрін, кәне білейін-білейін жүрі беретін әрбет. Бұлы бұр оныманы үйіндер әбетті. Әті үйінайы, хер ирерігер әме ұтарылы оқсустын ден селістері, Мұны қойу болықтақтен олаттын әме көріп, бүтін бағарабыт. Өрақтақтыр білетелерінен климат олары еті өссі дік үске барары көйділер. Бұлырын маны чинчі еге, Сақысырны чонайдыра, Қойын қайым университеті күтті бірге өлілер доғы бар түрсі біттірі. Иннекетін чинчі е чағығар үләні өссі дәнетер бағалақтыр. Білін тұрар айылған отары кейі барбат, оларын маны күсулобияға қағайыстыбанны үләні ғытарға толқұйдақтық сығаннаған климат жайыдын атчатыққа сөп. Саргылана Федорова, Григорий Николаев, Григория Хлопков, Сақасырым, Күнтен күн. Федеральны солталақ қалыма солың капиталын өрімені анан дойды қағанатыттан 1 миллиард 300 бағыс миллион сол көбай көрілден тұрар. Білген чорапчеттен төлейіне елеге дере 7 километр ұстала солға асфалы тәлген түмікте әтілер. Үләне 2 сол ұстаты Мегинский автомагистрали ден тәрелтті ұытта етенне солы бол жұмыт кәмегер тұттарды. Солы арыйыға федеральны сол өрімінен қатшер бүлі сол управленетін бірістевителдері күтінділер. Дорога была для нас очень тяжелой, потому что здесь местные грунты, все лучше нас знают, какие были. Но мы старались изо всех сил. И многие местные могут вспомнить 2-3 месяца тому назад, в каком состоянии была дорога, как была она непроходима. Сейчас благодарю усилиями как заказчиков, как подрядных организаций, как стройконтроля дорога сдается в эксплуатацию. Самое главное, чтобы люди знали, что все это делается для блага их. Москва, Пекин, Сибирь, Кюя, Гасу, Таганнюнга, Катайге, Кюх, Тулюнах, Сникис, Кюнигар, Бир, Тунан, Сюбилен, Туэристилер, Бутунан, Интерфакс, Агентство, Етиннере, Сибирь, Кюя, Гас, Ситиме, Иркутска, Уна, Саха, Серенгаган, Ухукилинга, Уна, Катайге, Тирдер, Булуга, Турба, Мурска, Иркутска, Убластер, Уна, Саха, Серентарьер, Юстынча, Километр, Устала. Алрус Өнербак акционердері компанияның соғын орынға сөбелестілер, бұ жағал келер сылақ сыны тұт біріс күнігі дере олыққа керекті әден бұардылар. Компанияның соғын орын рейін акциялақтар 99 бірігінлері коластаты, Алрус Өнербак компания акциятын 97 бірігінің сүрін тірілті Алруса бағылыр. Иканар бірігінің миноритарны ола бетер компанияның салайығы күттібат баз беләчілерге бар. Акцияларынан Москвата биржаға әргенәлілер. Алрус Өнербак беті оңырын тағара рөліні ұппа үйле бары циклын Алуроса бедерәтчеттері оңыролдыр оттын Алуроса Нюрба штатығыр оту тәрекейі бар үксе салайыр үлі әді. Нюрба көділіқті оқтары кістық сағаланнар әрі Улахан қымтала қош елінайдар турбаларын бұр отуттан түйер күрінюктан үгіз қалғаны көрсөлдір. Маны туратарғы олары де коммуналіне қағайстыва Нюрба тағы салаты туық үліні ұйтарын бірі Роман Савиновты оласты. Дорогобаларын Нюрба квартал 2-ші 16 жылдағы 2 жаңа кварталындай Улахан Камтала карьерлендер үлі әкір біттер онтон Джон Өйрүйте манна үгісеті оларын манна ұтарса ашыларымен көшті біттер. Тоғайдарген бұ катерлендер тола оларар ұйылларға бұ ұмай бұт чоқ көй бүлі түйереді. Манайқаттан ұтарса ағын бәу бол біттері олны ол дебекке ағысы баққа оларар жеуіт коммуналіне қағайыстыва Нюрбатағы халата үлетін тоқтап баққа күн бүгін ғардері бұ чоқ түйетін тоқтатырға үлені ғытар. Олды ғынан ұтта бұй біхеге оларар жеуіт коммуналіне қағайыстыва Нюрбатағы халатын главный инженері Антон Костиннің көштеуіт Антон Васильевичтан дорого бюджетан, буду гунан сигили кепсиака, бу мушалы така золо улавливательдар ден, а кахангтан турамардлари, он этан бу билиген чокту хэна хаддагай. Дополнительное проектирование упкорнем мит перепроектирование ордут золо ловитель чагар, у негативные выборы кычатар хилтан. Он такой бут икитинча он агасыл устата проектирование влять, ну там бут икитинча он то услуга хас. Новая один котельная улар пупыт золловителлерин ол результаттарын та бикаралан көстенге сезон устада онна бу күнгө үп булан дополнительный
Ипуламут бу Амакинка котельная инзоловительнерными уларта вот уларта гаджа вот почти тюмектенера. Эти недели я курду на уля полностью тюмектенер та. А то будет бу золовительнер бу тут доктор на бу чок туака джон тяга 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 тюга на тюга чихта. Руку тунка та холодака барагина лапальбах тут ухтах. Кине скоростной режим на равон на то. Проектировщик тарателлерінен талаппа эффективной дек улялі золовителлер бу котеллары гэта хэвэска. Антон Васильевич, то бүгінгі веревітер кәрін кепсәрінгі хеммақтанауын үлігар сетейхілер барын. Күнді көрәшілерді бүкір бүкі күрді көрді жауат коммунальны қаға істуан юрбатағы халата бу кварталіні кәтеліні дәрттан чоқ түхүйтін тоқтатуға үлі тәтіміне ақтық барары бі тұттан онан юрбауылуғын хұрындарын кілгастық кепсәтаққа бүкірдің бігі берелер бүтін кәтән көрір болуң аны үзгі береге көрсі өққа дері. Әтенге болуң. Бір бетін реклама кәндіттен салғық бұд. Эге күнтен күн бирини көрөгөт. Эдергал олору слубетин тупсары сударсыны программага капсар жон саан 35-тен 4 дөңгө дери улатнарыктарын сөп. Маннык атини дойду тутумга министерствете көгүлөтө. Бу сокун барылолокко кирдегине эби үй бүлүнөн туанар жон аксаны Эльбире сабагаланар. Санаттакка Эдергал олору жеран качы коз программа итинен жекерген квартиралыргар каанаттан көмө үп көрөлдөр. Сахасиргер билингите үс тыынча ки бу программа кыттарга сайбылы не бербит, ол эрен брыбытылсты бересидетин сулбиячы Кирилл Бычков етиндер битнен бу программа капсын септек киақсаны республикага сетте тыынчыга тиер. Россияға тесірінің кең далаанына ақсайдыты ден программаға. Программа әйхіл 90-ні маңнығы күніттен олыққа кереғі. Бұт осқол етінен тесірігір жон жетуттарғыр бір сылай бір дәті бірғаннақ ипотека берер болуқтыры. Маннанан федеральна қағанаттан 5 сылға 1 триллион сол кубайы тұрдылар. Маны тәңі регион салалтату оначағына инвестордар әме 1 триллион өбі көріқтыры. Бұ программаға Сбербан онына Росхелхозбанк ұтталылар. Сюрин условия это день была ипотека именно ты гергерлихтех ты идёшь на ругар, был республиканский бюджет нулевое слушание, был то курдыга пятим, эти курдыга пятим именно был ты гирин хайдергар, был республика бюджет это субсидии берехтех пят, кихалы тоз брыганан, а чё бы ты идёшь на ругар ипотека брыгана ноль слой бир булухтах. Он астертан улахан, он хэтту инвестирует для джоннер туханыхтарын сөп. Сөрін условия таден бұл именно тыгерігер, же тут тағылығыр берелдер, әбәтір же бұтуға первичный рынок каден әмия ипотека берелдер. Бұл кейі олығыр табғастақ тұлылы регені тәрі программа етінен республика дүнен ұ отут сәтті тергені онна ағыз кей сыджа сынянар әбі еген туталылыр. Бұл программа саға сергер 2-10 сәтті сыллақтан олыққа сетейлі әқті керер. Бері ділігім Елизавета Васильева сейлі кәпсер. Қаңыла сұлуғын кейін қуарата Покровскайға келер сұлты мүктенер дере, өлінер үскітілгар тұпсағай бұғыла қарас отынан күлімне оңыр, кейі жарбайыр сыңынар кейін қоң паркатын тұтықтыра. Бұн абережнай бір ек бүтін Россиядағы қыры қуараттарға онына историческай серге оққа, кейі лоғыр табығаста ақтулалыры әгені тәрейі программа ағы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  Бюже контракт батых тахпыт. Уже потенциальный эгиль бу үлене ылар подрядчыгытты деп денхеп. Эгиль уже ымыйттан үлет ағалынық тах тұту үлеті. Онына шүрбі алғы ақсынығадлы бүлі барты бүтін ақты тұттырылдық тах. Онтон Юрбак ураталық тоқтыру саңа паркаланар тұғығар 2 сыл тұруластылыр. Сыралара қалтайға қалбата, түрдің мүліенне ақпарка басты күтіхімеғын тұтута сақаланына. Бұйыл өсі сүрбет өт мүліені тұйраннар ағыр сыңынар сірдәғ, аты әрген кейінне қанқылыр қайырдырды сірдәғ бөден комплекс жәнде енерер. Хейд бігі ұжет жолчуды мүліен бі
Быйыл киһолоҕорта быгастаах тулалыр эйген интерьер программа иитинэн республика үрдүнэн отут сэттэ тиэргени уонна агыс киһи сылдьар сынынар эбиэгин туталлар. Маннан аан 200 миллион солку байтан тахса үбү көрдүлэр. Дагатан эттэха ким багалаах тулалыр эйгени тупсарарга тоголанмыт этиитин киллерен сөп. Бэйэ багатан этиитин олохтоо жаалтага ким курак архитектура правлениеті гартиен кепсен, әбетер аға сайтырға сұрыпқа тиген қалары қосып. Кербет әтіне анал қамығы көрер онына қасу бетігірін бұхарын экспертизіні ағырдыр. Программа болағына целевой болан бірер ғылағы. Оны бігеға бұл ұрақын бай, климатическі условия үлген, конечно, ұрақын. Тоғы дедеға, например, тұқ пар бұл ғыстырысты өт хим бир үксүтэ үчөй тас көстүүтэ төлбөк көх үнай олурдулуута хайдах кынан келин үчөйдүк көрөн карыян олурлар бирде көстөр боллага ди ону уланы бир ту бир лаатны төкөрүптүн урабут жукускай корокка былрын ики тыгынчагы он агыс лахати барыта якускайын общественное пространство урабут ол Ситәхіне олар болаға де, бұйыл көхіліне. Бұйыл өсі бір жүгістәқі жытайға ұлданғы Лұхан сквердері паркалары тұталар. Онтон кейін қорақа талай көл тағынағы бір ек әхіл селеген зекияға. Маны тәңе Ленин болуысы тәмейе төрдіктен олар еқтақ. Әдір художниктары бұйыл ажықайын поддержкалаты бұд. Беге Центр компетенции по вопросам городской среды Россия президентінің гранын ұлан. 12 қораққа тегелектерге арт объекттер орнатылатылар. Ол арт объекттер біле мен айтамын дейді ханабы теререк қара көрдік. Среда бұт мүлті қоғыс болдыға де. Оны ол үшуі архитектурна решенеті қоғайын жерлерге мандық. Емеске бай арқы пітіну бар бұл бұтығар. Әдір чат келен, дәлбі көмілігін, арас мероприятиялары ғытан, оны самый главный саналары көте оғылар. Сүрақ бағытын сұрағыр сүйе қойбаты ол күрдік бір түчігей бір екалыққа керейте сұрақ-сұрағыр сөпті қойып тибететтен итеніне біреме ғымыттан атақтынар. Онтон жәбейек тұтылылан әлбәқке керақсабелін ылан өрсылларға үләлі тұрарғыр салғы маны кемерек көруен қарайыннады. Ол әме тұхынан тұн бақырыс. Маныға нұрғыт күйе көміл күйеділеріне ті сергер бүттін нәйлегінен растыр көрір қарайыр болықтырына, жүгіскайға бұ біліңгеде бұғарылла әлік қайысқа. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Сақасыра, Күнтен күн. Жокуска курататтынан хөлөнөр үһү турур күргө бырыегин эхил бигергетектер бутуунан Илдархан Айсе Николаев табага селенетин олуктоктурун кытта көрсүйтүгер эхитиннеде. Тутуллуктан муста табаганы тарыяр түөткөрүңнак көрсүйүгө онтон канныгы олуктоктурго ордук табыгастагын жүллестилер. Онука табагалар манныг түгөнгө күргө турар сиригер бар сир участоктара кайдак болуларын ыйтыластылар. Түмігер барыларыгар табыгастақ көріңі талан, оны Илдархан бүкіндерге федеральны тағымға көміз күйре бұланынар. Айсен Николаев бір негіл Россия партия регионнаға деленетіні салайды. Бүгін Жокускайғы очарыты суық конференция болыла, оны кестелен коластағын түмігер Илдархан кандидатура бағайар үгіз коланылды. Тәрәңге 102 делегат қытынна. Маны тәңе регионнағы сетірілі комитет салай атчытынан Владимир Амосов ананна. Айсен Николаев кене улахан опыттағын, онына кенелі кітті өр үлелебетін білетеді. Бір негіл Россия не артурар хел құрық мен көрдіқпына ұлық бұрыстой. Беге хүрін хел бұт білеген бұл партия бұтығар нұрғыт еті қалын төтін үріқті әкпіт. Қамайу қиын кәндекі қылларға бұл партия өті қайды қара құрық критика әкенен қалан хүрінден бұл сыйға ұғыс қайысқанда маралы. Мен ғана бар білеген оны бүйе төндір әміт бұл еті партияны нұрғыт әнтерейін төр үлелер, оны республика қайды төр үлелер партияғын әкпіт. Келеге салдырғы жүкускай кура түрдінен көңілі суық турбуд гараштары, киоскалары, сарайдары тиен таралылар. Бұйыл сыл сағаланы ғыттан жүкускай кура түрдінен 200 ағыз гараһы контейнері ыстырапал тоқты ұлғар тиен еттілер. Оттон бұлырыңы сыл ұстада бұ сыпыра 500 шекі ати біте бұтуынан жылқым сервис территория еттері етінерілдер. Павел Никифоров салғыр. Сарсырды ончаскы Дзержинскі улусы түрдің без дұроп бір адырғығыр тұрар жетілгі әдігір жылком сервис тәрілтеттен, строительні окурук салалтадыттан, онны корат жалтадыттан үлхеттер мұғынлылар. Сүрін соруқтыры ден көңілі суық сергі тұрбы ғырағы көхірі, тиер кем тирен келбітігір қахайын тақсан бәм жағайым ден көрді әсатағыда.
Олрэри брастыгнар ден суах эрдеттен серетюлете барбыта. Джингер гараж кахайна коромне тақсынынне строительны окурук салатадыгар тиен күнгүллях сири арендага алан тимиреби егін онна туруруқта гэте. Ол сиригер бир сылгы бары суға ағыз сыгынчын төлюақты гэте. Ону бары қалым аргы сыгынтын бу бүхі тағысты. Маныйха серетергі гаражтарға қарақдалыгар қабылдар гына кумағы сыгараллар қолубура бу балаган айын 90 күнгер серепеттері турар. Олрэри сурок кахайтар ону битбетага болан суах гыналлар эбит. Серети сыгара ман кайтады деп отырып. Жаны ол сөпті сыгады, оны көрдіктіңна тоқты суа құддық дейін. Жаны қайда сыгара ғаны. Жаннар бұланы бұмантан сыгарылығыз объявленені туран көпістақтарына тиектері ғойын ханылар даны ондық бұта. Управалардан землестерділер ондық тураларын білерлер. Олеген бұланы кумаға сыгара ман, уведомление сыгара манна қайылар. Қатысқа түйерелер ұнтойдары. Фиксирдулар бача-бача дазаға сыгар бұтын жан. Онан қаны да төлірер күйіқ суақ сереппі Джонсен бір тейелдер. Маныға тұран байылғы салсағалын еғаттан жоққызғы көртірдінен 200 ағыған ағыз ұлақан әбейе көрілді біт әбіт. Еннекі дөттін үлі бұлана бар. Бұл күндерге әбейе тұту барат шындеріттен Севердлова ұлысаттан, бұл Зержинска ұлысаттан әбейе бұлан бұғытнан телейлелер дальше барат ұлақтыра. Елдер әбет объездное шоссе 4 километр денге, онна штраф стоянка лақпыт. Онна барарға темір гараға қырағынаның көтектірін КамАЗ масынаға тейділер. Маннық бұғылақтық жағайы бастадан тұран, нехелиеннеға құттал суық болудың онна қуыраты бірәдік дейрін неттен ұйтылар. Ол әбетір жоқ сұрақ жоны қайт албыт серге гараждары тұруыран бағарнайдар, бұғыр сұлыспалар, газ, уат тірілтілерін техникалары кейлер сердерігер әлбі қарғығын ұролылар. Онан ұрастан ұстырап тоқты болуғар ұйталылар. Бұл тұрап тоқты болығыр күн бүгін 933 ақсанынақ де ұлыған бұғылақты халаға бектер барлық олығыр өйден күрдіққы көен баппаққалар ол контейнердері, гараждары, үрі-түрдігін ұран көбіз біттер кәчігіріп біттер. Оны тағын олымынан әттіқі ұлыған бұғылақты халаға бек дейді өткедері. Бұл автобус тоқты болы күтті маңына кәлін тұра. Бұл тоқты болы бұйыл күн Ярославская атынан ұлысаттан. Маннык әлбіде бейектері кейік ерен бұйыстапқа күрді көрен сөп. Қазда сыл тұрбыт киоскалар гараждар әлбәқтір. Тоғону жон төттірі ұлбаты дейір болаққа. Атығар солығар да бар. Үстырап тоқты бола дейін. Ол әбетір, қаз часақсын әбиекі квадратны метрететтен бұғылан үстырап ағылар. Бейтчас 15 квадрата. Отут оққолы. Отут квадрат 6 оққолы. Отут свыше мәғақ үлбе. Это бит час данный, да? Это бит час данный. Он то на голове хинте ханишь, да? На забыл вас без тыганча бьего на асоковой толинде. Иди, это ли бит толи бердире хасеме кынне, и гэто гудля тяхо ороскот латар, оли хин нехелиене кын лар кыга суох, оны нердеттен кынгуле суох серге гараштаг боллақына, бэкю хинен жахай бут уон тюгул ордук, жилком сервис ытарчалы гыллада ыстыраба суох иппат. Онтон бұл Бөтір Алексеева атынан ұлысаты ғығыр ұстырап тоқты болы болбаққа соғытық кейіп баз білер гараждыра. Маңна предпринимател 200-тен тақса бейгі тұспы күрі қаға егір тұтан нәхелиеннеға арендалан ұлырыр. Қарабыл пуыннақ. Ол әрі? Бұл ғықуының дақастанан тұралылар бұл гараждар ғоқ болықтақтырды. Бұл маңна құлырығы мұ егер жүкіз қайдағы қоры суда бәтін постановление алын тұрар. Гараждар жылғаларын строительні оғырық салалтатын салаятшыта Сава Михайлов кәпсел. Кені бұхарарынан көтірерге суд ұрағы өсті үс салағыты тақсыбыта. Онтын ұлыққы күйен кейдбәкі ғынан баран бұйыл сөргітілді біт. Көтіруіні сетихәтче жоқ күзге көрі жағалтата. Суды күйенміт бігі бұл ұмы раз хирболуете, но хомоюхин хокон торбата, олим болдана докум бюджела болдана судебный пристав тардыга говорта. Ол уан күнгө кахайни күйсен такса гараштарын карай батагана аны жилком сервис терилте улсан үлелире болананар. Жеңер бу гараштар уанча тыгынча квадратны метри енне ак көңүлү суук серге саахмат куддук бачыгыран тураллар. Бу территория бас колондогуна нехелиенне келен сынынаргар искибер бар болууга. Бу курдук строительный округка көңүлү суук тутууну кытта утарылыгы кытылар. Кистебе кеттеқа оқырыққа, еккен артығын чекеріңе гараж барыттан аңара соқуынныя соқтурар. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, күнтен күн. Реклама күнтен бірине салғы көрің.
Эге күнтен күн бири түмүктү түмөгөн көрөгүт. Спортивный унион нороттар кардыларынагы комитеті Монголияны Азия олору нороттар кардыларынагы спортивный унионы ытар бырабын бұхар үлені атыржақ айыттан сағалаты. Төретінен дойду тәриятчы бұытынан бетіне бәйінен толыр бата болыр. Санатар бұлаққа Азия олору унионлар Монголия кин куратыгар, Улан Батырға әхил баланыгар болықтаға. Ну, главной причиной начала процедуры отзыва о праве проведения игр в Улан-Баторе является это несоответствие Монголии к тем требованиям, которые вынесены для проведения, для организации игр, неисполнение обязательств именно по взятыми монгольской стороной по вопросам организации и проведения игр, начиная от составления спортивной программы. На сегодняшний день не готово, и на наш взгляд, и навряд ли успеется строительство тех объектов, которые были анонсированы. Маныха Азия Олимпийский комитетин сайттыгар сурибыттарынан Монголия Азия олору унюларын оннугар ЮНЕСКО онна колбокта нациялар терилтелдере өйюр нуроттар иккардыларынағы өтчат бастакы күйок унюларын ытыйга. Терэйн Улан Батырга эхил балаганыйын 13-19 күннергер булуга. Монгольские коллеги поступили некрасиво, потому что мы об этом узнали, а также и средств массовой информации. Соответственно, на разъяснение на сегодняшний день нами не получен ответ. Но так как это первые зеленые игры, честно говоря, нам не знакома концепция даже проведения этих игр. Сахалытыллах бечет, тохтуунан сурьерин үгі студияттан Оксана Устинова кепсир. Оксана, үтекінінен. Эдуард Дорабо, бұны делеға саха бәчәті тоқ саңанны интерегіне сұрый бұтын сихили білсеққа. Бүгінгі тахары бұтығар чолан үйе бүлі мәне қаңалас кебәйі онна ұсалдан ұлығын қағыттары тұғы сырдап пыттарын білгендері. Білген республикаға кысты күгені, оттон мәне қаңалас ұлығығар кыстыққы кири балағынетінен ұлыстағы ты қайыстыватын управленетін салалтата нәхелектерінен қайыстывалары кәрен көрір. Бұны делеті ағығыққа күрі күгіне тәңе туырғы туғылы ұтылдарын, бірділен қайыстывалар қайдақ жаханан олыр-олырын білсеқкет. Екітенші сүрбе сылғы бүтін Россиядағы бір әпіс болар. Оның сеттерін ұлысқа ме білімнен үліті барар. Бұтығынан статистикаға управления бір әпігі ұтыға болымучная Владимир Степанов сүрер. Мұныға нәхелектерге анал регистратордары үліліттен қаз жи от барын жүпчілатылар. Павловскайғы бұйыл түйілбе сылы білдірілін тұрар ұлытнен әдірічат анал бірайы күліліттен ағым састағы жұңға арас көмінің орар бұтығынан сихили қағы түрді сірегер ағын. Бір бәле сонынан нұрағана ұтчата Тимофей Стручков сетігіде болды. Кене дұробеларынан қачақтағы жұнырты тұғар Греко-Римскей тұстуға Европаға басты рейін күрақтығыға үрін көмісметәлі ұлан бар жонын өтті. Күрақтығы Белорусияға ұтылынна. Онтан кебәйін әлігер үләлер әлбе қойғының ұрар кейін бұйыл 5 сылым бәлейдер. Онан бәхіз түгінші клиенден бірай ек білдір біді. Жа бұл клиеннің кем бол бұтын әге ұлыс қағыдығар сихили ағы қытын сөп. Білетән таққа бұтар әлді түйе арықтақ, чагда лүксігін, мастақ ұрдық, сол ес өтінен ұрақаттырдағын әлектерге тие өңінің ұрын жон сәрге қалғатын жәпчетір. Кебәй ұртос қолатығар ты ұғытын үліға қамнасқа ұлақын ұлыққа білімнен итен мүреттен ұғарын тахарыр сұрықтақ проектор тегін бұспа көлелейлер. Бүгіндерге үшутал әржен онна скола тек үләхеттері олаттыры мұсыларға өреттілер. Бірайы кейінен олаттыр аны мұнқа сағаланнағынан нұхы жықтыра. Оттан ұсалдан ұлығын мүрі сахарғата қағыта тұғы сұру ярый. Айыр қолбұғық ағымын 5 сылла қөбілуін көрсі аспытыйттан ұлу сихінен ағаға сүрақтан ақсия білдір біттірі. Ол күрдік ұлыққа сетихелі ағы жону қағыт нүңі күммат онна ұстық балағын яғы төбес бітгаларға көмі оңырол Бұйыл Советский Союз герои Владимир Лонгинов түрәбіті сүйіз сылы толла кені ұсалдан бәрі етігер. Оғыз ағын әреккес күні аспыта, үйірі құрдалын маңнай күктілін давай бұда. Оның бәрі елер герои ұлыра жүбі жетін музей оңырдылар. Мана Лонгиновқан алла қоз бұлыргы таңыра жететтен қалбыт малса лонтон датын экспонаттар бұстап қалар тұрдылар. Бұтығынан әме қағы қағырдатылдар.
Эдуард Лустар Хагеттартан, Сонунары Кылгастык Сыдарта Буллаха, Итинник. Оксана Ихтиннерингин, Мақтанагын. Британия музейгар бар 19-су сүйеға Сахамошута Селимуғыттан Чочуян Тахарбыт ұғық ден ураты экспонат сүппіт 2 сорғотын түмел салыптата Сакастан оңыттырғы сананны. Бұ экспонат Парижка тыңча ағыз сүй салтуын сәтті сыллақы болбуд. Нұрыттарик алдарынағы бұстапкаға анан минән оңылы бұта. Оттон Британия музея атылыған ұл бұта. Саха серенек эксперттерін күтті сүбелеген баран, ұғық иккес чағын білдер қомошшуд Федор Марковқа оңыттырғы бұғардылар. Қантарақ бұытынан Саха ұға үлетін келер сыл олын нютугар өмірет үйіқтіяқ. Оттон оңғық материалын үрді қачыстывалақ Сели мұғын, Саха серен Сели фаунатын қомуячыларын сойуын челендері беддилер. Бұл Британия сақаған ұлар бар, хамы тоқы көсіуіт тұғым материал көсіуіті. Оғық тақ соғыс болды. Негінен үлі білген сүрінден ұлғанық сағаламаққа тұрар. Ол бәр бар материалларынан оғырын көрін. Хағылы хүйдебін кінен баран, менірі қаппы көрбі мастар кінен баран ол тоқтар. Күрі разменді ақтыр. Негінен білген кейі қайдары қоқытып кеніндік оңырбаққа үйде инна қалым баран хүйдебін. Москва көрікі бей үйге соңына анығы кемден ата нұрыттар кірділері наға бұстапқаға Саха серен ағы суға бейлері оңырбыт бұғақтырын көрдеділер. Бұл бұстапқа түрден үстігілін ұтылар. Манна Россия, Европа, Япония, оны ұсынғы дойдуларын аттақ ұстара оңықтырын дәлетчі тардалылар. Бұстапқаға Саха бұғақтырын ұраты националіне өңінің жүйіннің ден сыналатылар. Көрәчілер бұлыргы техниканан оқсылуыд бейлігі ордық сергәтілер. Оны оқа ұстар бұғақ оңыруыта чәпчігі жылы болбатақ, табылуыд бұғақ омық үгеін сүрін тоғыта ден әтелдер. Бұғанан жарықтан бұтым жегінен ұратты, шүйілбетші ғыл болты олы. Ұрудан білімін әне көрдіғын, қайығын ұнтын ұққыматын прокалқылан әме ұғытын көтіптен. Ол көніттен бұтырытан білімін әнегер енті барты, үнірі көлбә біременер әйір. Сақалар Москваға бұғығы әрі болбаққа күптіғі қомығы онына батыялары үлтілер. Бейлеақтар бары ұрбұт тұпқұт күрдік оңғылақтара үгіз жаны түм ұмсығытта, маны тәңе сақауыстыра местетігі ұтылывыт көрестерге күттан біристеақ местелерге әттігістілер. Бұяқ бейден тұрғыды болды. Оланна олағына әтті ұстан мінірі үйіз месте болды. Үдіақ үрханың тұрғыталары бет, темірге де хаталар, қайылар. Канат бұғалар, маска бұғалар. Бұғандай бұғақ күріға болды да, үші ол месте әсті, сақа әретті. Оның әсі құдожысының дейінгі күтті өппіт. Құдожысының өлі өтті, ағаяқаты күнамбарантты күтті өппіт. Онында мен біресті әместілер бағалар. Монтайнеттен бұламыт әббіқ, де сақа өт темірін әсі салғы сайындаран өлі Ұғыс ұлдан ұлығын бастықы қорын әйліген сереттен түгінші тоғы сүйістерден бір сыллаққа тұйыма таба арыстыва қолқоста ақтыр 12 чат тәңінен серігі ұңылылан. Москва қорат көміскелін уатта қырғы ғытығыр күтті бұттыры. Білген бұл чаты кәрестер санатар айылға паметнігі үйескен ағас қаллан анығар музей тәрілден ұлыс кәрәбеле сірі болан тұрарын Ольга Шепелева білгендері. Бұрғантан тандалыр сол 16 километргар тема бағараға денсерге ұлыс олақты ақтырын бір кен тұтта кәпсер, айылға чашуй бүтсері ота кәрестебіл әлі еті бар. Маннағы дойды сәретін индіне, отчатағы тема табарыстыва 12 дәркен олаттыра саңы олағы сақылан тұтан іспеттірі. Сайынғы теттік тұтары мая қолхоз отчаттыра бағаны үйттірін қаспыттыра. Торатынан төт үйті ұстатынан 10 зәтті. Бұл бағына үйтірін қаға сылжанлар келінлер 1964-дің 5 сылаққа уаттақ сәреге ұңғырылан бар бұттыра. Қамайы құйын бұл 12 чаттан 4-дері түнден келбіті. Титик сонның тұтылды баққа қалан қалбыта. Арай Москва көміскелгер олақтырын толы ғұрбы тұтчаттар дойдыларын сайдыйтын тұғығар. Түбікті әбетақ бұтайы көрелерін керестен, бағаналар тұруқтақ оңқойдырыттан тит мастар қаллағыны қарбаға үймітт
бусири тауханы сылларга чугасты отты сылжыбыт, чаран бахөлеген улақтауға Сахар Республикатын итуэлағы чутала Григорий Бурцев белейте көрін, Кырджағыстартан историетін өретен керестебіл сірі болуғар өлереспіте. Чаран орта сколтын өрнәчілері күрі қаха тудан, 2-тінші сылға 2-тінші үтеу жалы қамсағыңа кіттан, оскола өдебінік мәтәлінен нағарадыланбыта. Басы құрын еден жалтыта, оны чаран осколата ұлсанлар отын байытыға қаранағыңа үлігей жал. Ол үлігірді қалдағы дағымыр кәріге, қолыр оны кекетін көйдер кекелі, едән де. Оны үтчаттырға көрдірі білігін разы өтті. Оны кәм кәлін асыпты дейін. Алияға кәлін 2015 сылғы чаран бөхөлігін лоқтауқтыры ұжуыр ұзжан Иван Алексеев олынан Станиславтын көмілін, анығылы мағуындағы балаған арқа ұңырын 12 үтчат ата өеттілінні. Итеніне ұчатағы қолқостақтыр тұтты бұд малларын, экспонаттарын ұрат седдерін тұппыттыра. Әшкейін өй Григорий Николаевич, маңды күнат, оңды күнат дейін. Бұры ектан бей біте, білімнен мұрамы тағалын, неделінен біте бейпі. Олыра шы біз ағая, олы, бешекке үйін тұтуға барады. Күн бүгін Улус Республика ұраты қарыстанар сәддерін тегін бейір кәрі бәлее сірі болан тұрар кәлестебіл әлеета. Саха саллатырын дойдыларын ақталғана тиет мас бола телден. Жаройды оқтубыт олаттар бұтатырын үйелер тұқар сіпсия саната тұралылар. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевиденеті, Усалдан. Мананы деле сүрін сонуның кәпсер күнтен күн берені төмік түйбін. Республика өт сүрін сонуның НВК онлайн онына як сүрбет өт порталларға YouTube каналға кейрен сейлі ағын көрің істің. Әтенге болуң, кірші қадерім.